Cici menang. 4-3 Cici menang. Nanti dia maunya diikuti. Ini Ayu lagi syuting yuk. Hai Tania. Happy family, ayah, bunda, adik, kakak semua happy. Tebarkan gembiramu, lebarkan senyumanmu, buat familymu happy. Buat familymu happy. Si harus sambil lari-lari. Iya, Om Indra larinya pas lagi selesai. Om Indra lari dong. Lari, harus lari. Oke. Jangan larian sampai. Gimana? Masuk. Masukin diri sendiri. Oke, kita lihat Cici ya. Ready, Ci? Sama Aunty Linda. Oh, berdua-dua, Ci. Ci berdua. Satu-dua. Oh my god. You can do it, Cici. Let's go. Balas Omyo. Belum. Oke, belum. I wasiti ya. Ini oh iya sorry. I decided. Oh iya.
Oke. Masih tadi. Tadi kan belum masuk kan? Belum. Ya sekarang dari Cici dong. Oh iya ya. Oke. Tuh Ci, belum. Aduh, tangan aja kepukul. Ayo Ci, balas Ci, balas. Cici bisa. Ayo Ci. Takut nangis. Ci. Dia bisikin sama boneka-bonekanya. Ngomong sama siapa Ci? Ya sering ngomong gitu. Aduh, nanti gue kesitu deh. Belum siap ya, belum siap. Ya, Cici menang. 4-3 Cici menang. Yeay. Yuk Ci, bikin video yuk. Yuk Ci. Mana cicinya? Cici, yuk ngumpet ya. Kalau I dapat, I tangkap langsung ya. Yuk sayang yuk, bikin video yuk. Hai Onyo. Mau kemana nih Nyo kita Nyo? Oh, jalan-jalan sore. Oh my god. Balik dalam. Nanti yuk tunjukin ke Uncle ya Ci. Cepat nggak ya Rizal? Cepat nggak? Cepat nggak dalam? Bisa. Mari. Oke. Nggak boleh ngerekam orang lain. Harus ngerekam tadinya. Harus taninya yang direkam ya. Siapa? Onyo. Bye bye. Bye bye. Bye bye Tania. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Nanti dia maunya diikuti. Ini Ai lagi syuting yuk.
Oke Tania. Siapa sih Tania? Kenapa Tania nyo? Dipanggil tuh. Harus ngerekamnya Tania aja katanya. Iya gitu ya. Iya Tania. Ciu dikejar ayam, Ci. Cici ayo balap yuk. Hati-hati ya, Onyo, hati-hati Nyo. Mikirin yang susah, yang ada dinikmati, yang ada dijalani. 'Cause we are happy family. Happy, happy, happy sepanjang hari. Kakak semua happy. Tebarkan gembiramu, lebarkan senyumanmu. Saatnya nggak pernah. Ya saatnya pernah. Gimana Uncle olahraga sorenya? Gak ada olahraga mana olahraga. Gas. Semua happy. Tebarkan gembiramu, lebarkan senyuman.